tau li wb cov lus. Es koj txhob tu siab rau kuv mog, vim kuv twb yog luag txiv lawm ntxov. Nyob qab nyob zoo txog rau niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no tus niam tsev wb yuav tuaj txiav tsob tshuaj kom ob lag nyiaj no na. Tej hais tias tshuaj ntoo txiv siav no na yom. Tsob txiv siav no ces thaum tias muaj ntoo txias los txias txias rau ces nws tsis txi lawm. Ces wb yuav muab cov kav cov ceg no txiav coj pem ua tshuaj tab phab nyaj COVID 19 no na yom. Tam sim no kuv tus niam tsev wb txiav tag nrho lawm cov kav, cov kav loj loj no xwb na. Cov txiv siav no koj muab txiav ceg no ces tuag li na txiv siav. Cov tshuaj no ces koj txiav tus ceg twg ces tus ntawd tuag mus li, yeej tsis muaj hla nplooj los li lawm. Thiab cov txiv no cog tsis tau li, cov txiv no noog noj poob noob, tso quav rau qhov twg ces thiaj ciaj rau qhov ntawd xwb, ces yeej ua tsis tau yub ib sim neej li na. Ces muaj tsawg kawg nkaus li peb toj siab teb chaws Moos Cab no ces yeej pom qhov tsob xwb. Ces wb muab txiav cov ceg no coj mus ua tshuaj yuav faj mus rau cov dab laug thiab cov nkauj cov muam nyob deb los tau siv na, tab phab nyaj COVID 19 yom. Tawg nplooj los no na. Tam sim no ces lawv txiav lawv cov ceg coj los tso pawg lug rau qhov no. Tshav ntuj kub kub li ces wb coj los txiav nkaum tshav nkaum ntxoo rau qhov no na. Wb yuav muab txiav ua tej vog tej vog li ib dos ib dos ces muab phua ua tej nplais tej nplais ziab cia rhau rhau dej haus thiab yuav muab faj rau cov niam tais yawm txiv cov nkauj cov muam cov dab laug sawv daws tau siv na. Nyob zoo nawb cov kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no ces no kuv cov dab laug los cov niam tais los lawv sawv daws nyob rau sab nram Vias Cas ntawd lawv ntshai phab nyaj COVID li no ces lawv hais tias cov no zoo thiab no ces wb ho muaj ib tsob ces lawv ho kom wb txiav xa rau lawv na. Lawv kuj tso tso hais tias cov txiv siav no thiab muab yus cov tshuaj toj siab tim rau rhaub haus ces kuj zoo kawg thiab na. Lawv nyob sab nrad lawv ntshai ntshai heev ces hnub no wb txiav xa mus rau lawv na. Txiav xa mus rau lawv, lawv kuj hais tias zoo kawg li no. Ib tsob no ces loj loj kawg tab sis Hmoob muab thov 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 txiav ces tas li thiab. Zoo xyov nws zoo tshuaj dab tsi thiab, Hmoob tuaj txiav thov txiav tsheej hnab lawm thiab xyov zoo tshuaj dab tsi thiab na. Ces hnub no kuv txiv tsev txawm tab tom muab txiav ua tej vog tej vog no yuav xa rau lawv tab sis tsis muaj tsheb mus li thiab yuav xa li cas thiaj laib mus rau lawv li lauj. Cov txiv siav no tawv tshaj plaws na. Tawv tawv thiab cog yeej tsis ciaj li os. Nplog twb tuaj thov ob peb zaug lawv coj mus pha lub ntsis cog, ib yam li pha ntoo yas cog no tab sis mas kuj tsis ciaj li thiab. Nws yeej ntseeg noob ntau tshaj plaws hauv paus tab sis yeej tsis tuaj li na cov txiv siav no na. Rau qhov cov txiv siav no yeej yog tshuaj tiag tiag los cas yeej cog tsis laib li na. Nyob nyob tuaj tsob puv tim tej xyov yog ua li cas nws ho tuaj tau li ntawd xwb. Ces thiaj tuaj tau ob peb nyuag tsob hauv vaj hauv tab sis mas twb tuag tag lawm, tuaj tau ob tsob xwb. Ces tsob no yog tsob thib ob ces twb tuag lawm thiab xyov yuav ua cas thiaj nrhiav laib los cog na. Cov txiv no thaum txi mas txi laib liab liab zoo zoo nkauj thiab noj kiag rau mas ho ntsim tshaj plaws cov txiv no. Lawv muag cov liab liab ces ib lus 50 phav tab sis yog tas no muaj COVID no thiab ces xyov tseem nto xeem los tsis paub no tab sis tsis muaj lawm thiab. Twb tas lawm, wb tsob no ces tuag tas lawm, nws twb tuag tas ces thiaj muab txiav no. Thiab txiav los yeej tsis hlav na cov ntoo no, txiav ces tuag mus li xwb. Koj cov no coob coob os, pais rau khau tsam kuv rab tom tawg na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws na, zoo tshaj plaws mas. Yuav ib rab kaw tshiab tshiab los kaw kaw tej vog kom zoo nkauj mas thiaj li zoo yom, tab sis los hais tsis muaj kaw thiab, tom tab laj muaj ntau tab sis tsis muaj sij hawm mus tod maj maj thiab ces txiav txiav li no xwb ces ua li hais muaj tsis nkim pov tseg thiab. Ces txiav no ces yog txiav tas pawg no xwb ces ntshe yeej nkim ntau kawg nkaus li thiab. Yog tej qhov tsis muaj mas neeg mas ntshaw tas tas li, tej qhov tsis muaj mas tej qhov no mas cov neeg tuaj toob kas mas ntshaw siv tas tas li, tab sis Ces no wb ho muaj ib tsob loj no ces hle wb tsis tshua khuv xim thiab. Ces ua tias txiav xwb, dim ib co pov tseg lawm na. Ces wb txiav laij li cas ces tau li ntawd xwb yom. Tsis kawg nkaus thiab na. Cov txiv siav no muaj rau toj siab xwb na, thaum qis tsis muaj li na. Rau tej toj siab txias txias no thiaj muaj tsob puav tshuaj xwb na. Cov lub caij thaum noj peb caug, Hmoob ua neeb ntawd Hmoob kuj tseem tuaj thov de mus. Thaum lawv tso qhua noj peb caug na, lawv pheej tuaj thov de mus tso pem thaj, xyov lawv hais tias txiv siav no xyov nws, cas lawv ho ua li ntawd thiab xyov zoo tshuaj tsi thiab. Lawv tseem tuaj thov de coj mus rau lub sij hawm thaum txog peb caug lawv tso qhua neeb lawm, lawv tseem de coj mus ua tshuaj tej ntawd na. Toob kas no kav yeeb tas tas thiab, ua lawv ib qho me tom liaj thiab. Ces wb mam li de ib qho kav yeeb tom liaj los ntxiv cov no rau dej haus thiab, cov phooj ywg tau haus tau siv na. Leej twg ho ntseeg tias zoo no los kuj rhaub haus thiab na. Rau qhov cov phab nyaj no heev dhau lawm kuj ntshai kawg thiab. Tab mas peb nyob zaj toj siab no ces kuj yog hauj sim zog noog los tsawg, ho kev mus los los kuj tsawg lub ncauj ke thiab ces yog tej nom tswv ho muab zov zoo ces kuj tsis tshua ntshai li lawv zaj nram Vias ntawd na. Zaj nram nroog loj thiab neeg coob thiab ces kuj tias tiv mob coob kawg no ces peb kuj ntshai kawg li thiab. Poob los txog tam sim no txiav tau pawg lug li no lawm na. Ua tias txiav qeeb heev, nqa cav xi tej no txiav tib pliag tag nrho na. Lub cav xi tej no txiav tau zoo nkauj thiab txiav sai kawg kiag li na. Moos ces zoo dawb vog li no xwb. Ok, koj ua tej vag koj xwb na. Ua tej vag koj tsis phua li. Kav liam twb txiav li koj ntim hnab zoo xwb nws mam phua lawm. Xav hais tias yuav xa tej vog tej vog, thiab yuav cia tej vog tej vog li puag ta hais ntawd, tab sis tsam li mus txog cov kwv tij thiab cov dab laug sawv daws ces nplaum thiab ces lawv ho tw nyuaj no na yom. Poj niam me nyuam muab tw tag ib nrab na, lab ib phiab li tom no na yom. Lab ib phiab li tom no. Ub, zoo nkauj tiag. Tuaj 12 los nyiaj na. Ces tshuav cov no tsis tau tw na, tshuav ntau kawg nkaus li thiab. Poj niam me nyuam tseem tw tau zog tom no na yom. Tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam ho ntseeg thiab xav toob kas los tuaj noog peb teb chaws sab Moos Cab no ne.